Kléng to, do pasal cang no. Kléng ci cang takonin cang sing nawang. Kléng, cang lapis gedé, tapi cang sing nawang tempat makan muda aja, tempatné luung. Dija kira-kira né? Eh, ci dini ternyata dua, paling cang ci dua, sebang ci katos kita, pasti ci kona makan no. Oh, ci Kléng, paling cang dah, tempat makan dah, Kléng. Udah ci paling gitu, ditu lo makan di Saung Segara Kangen, ditu makan, ditu tongosné luung, linggah ben tongos ci matunangan ngidang ci. Ci seduk saja. Seduk saja. Seduk ja. Main, eh, atas kami mana? Main. Pun cak kajian. Main, main, eh. Main, main. Main, main, cang kali. Yuk, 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 yuk. Nih, nih ada nih Saung Segara Kangen. Eh, ya. Wéh, cang jago ya dua to. Main aja udah nyah aja sih. Wah, udah. Tinggal, tinggal. Kan ini luung tongosné ini. Nah, dini kan ya, dini kan. Ini ya. Eh, cing udah menang batis, sekarang nggak di warung kopi, cing turun batis, cing ngelak hati, cing. Wih, ternyata linggah sih dini, no. Bli, di sini bisa makan, bisa dengan acara reunian gitu, Bli. Oh, bisa, untuk acara reunian bisa, untuk meeting juga bisa, kami ada ruang di sana. Untuk ulang tahun bisa, untuk wedding pun bisa. Bisa. Ternyata sini ngeno ge ngidang. Kalau ini bisa renang di sini? Oh, kalau untuk renang, kan renang sih. Wah, yo, orin mandi sini cocok, Ci. Cocok, Ci. Jadi cang orang, Ci. Patut Ci cang nyampe dah. Ya, cocok, goban. Ayo, mana dulu orang Ci, cang. Patut Ci cang nyampe.